Shvrabin koqkv́m pè Francis Japan mungdan yv́ng høq we shv̀ngkà. Shvrabin koqkv́m pè Francis nø November 23 nì taq Thai mungdan kèní búngshì nø Japan mungdan svng di we lòng shá lúnshìe. November 24 nì taq Shvrabin koqkv́m pè Francis nø Japan mungdan kèní dvmáy win í we Hiroshima myuq nvng Nagasaki rì svng gø di nø mvgvm we nuclear lvnøt rì shvmv́nglv́m mvrà roq sórí tiq gǿ nvng tiq gø vpǿ we nøt kèní vtō nø júrøt mvnshì we kèní mòngzøl nvng zúnshì lv́m tvnuò lòng gø shá lúnshìe. Nuclear lvnøt rì nvng ceng nø shø̀nò rvtø̄ nuclear lvnøt rì lónò lòng nø mvdøng mvman we bvnì í nø mòngzøl mvvl we tvrà íe wa nø shø̀nò. Mòngzøl taqkèní zúnshì lv́m nø vsvng tiq gǿ nvng tiq gø tiqdvciq nvng tiqdvciq vrá mvrá we tiqdø bvnlì wa we mvrà chutò nø vpǿ nøt taqkèní vtō we bvnlì rì taqkèní wa mòngzøl lúnshì we svng gø Shvrabin koqkv́m pè Francis í shø̀nò. 38 nǿng mèpvng Japan mungdan svng nv̀mlat høqò Shvrabin Francis nø November 24 nì taq Nagasaki bolunggwín yv́ng misa wàò nø noqguq bóy gø wàò we svng gø shá lúnshìe. Mungdan vgō wáshìrì shvngbe nvng vhǿ mò we mèpvng Shvrabin koqkv́m pè Francis nø November 26 nì taq Japan mungdan kèní búngshì nø Shvrabin koqkv́m pè vl we Roma Vatican mungdan svng lolv́m í we svng gø shá lúnshìe. Shvngbe kaq pà mvrá.